Mujke, već su 8 godina kako smo se rastali od tebe velikog prijatelja, čovjeka, umjetnika, koji je hodao kad bi drugi zastali. Budio se dok se ostali spavali. Slušao druge kada govore, pjesmom govorio i kad je u srcu nosio teške 2 rane, pored kojih je i pokopan. Dragi moj Mujke, tužna je sada i Emina, i Kona Ajka, i djevojke što se pomamile, ne svira ni Miko stari i 1000 drugih pjesama. Ovih dana moje sjećanja su listala našu saradnju i drugovanja od 40 godina. Sjetio sam se na 100 turneja i mnogobrojnih scena gdje smo zajedno nastupali širom svijeta i ne sjećam se da smo ikad pogriješili. Moja harmonika je poznavala tvoju dušu i znala je što ti treba. Nikad neću zaboraviti jedan koncert u Rijeci na Kvarnerskom sajmu, na velikom platovu, gdje je bio veliki koncert pred nekoliko 1000 posjetilaca. Zadivio si publiku koja nije prestajala da ti aplaudira. Pratio te moj veliki orkestar, a onda si došetao na scenu do mene i šapnuo mi, hoćemo li Sejo pjesmu Dva Morića. Tog trenutka kao da mi se ruka pretvorila u šerbinu. Krenuo sam nekom muzičkom ilustracijom koja mi se tog trenutka umiljila među moje prste na harmonici. Nikad tako nešto nisam osvirao. Mujke je odjednom zastao na sceni, okrenuo se prema meni, ne isključivši mikrofon, sav uzdrhtao rekavši, Sejo, sa ovim ćeš me ubiti. Kad je zapjevo, sve se ukočilo i u zanosu saslušalo pjesmu koju nikad tako da tad nije niko otpjevao. To je bio Mujke. Stvari nije cijenio po onom što vrijede, već po onom što znači. Zato sam shvatio da Mujke gledao svoje kolege odozgo jedino kada je trebao da pomogne da se usprave. Kad sam prije 3 godine, pred novogodišnje praznike, čuo se sa Mujketom, rekao sam mu da sam za njega spremio novu pjesmu i pročitao mu stihove. Zaklela se zora da će svanut prije, da će svanut kad joj vrijeme nije, da pogleda ko koga miluje. Znam, Sejo, da će to biti nešto pravo, odgovorio me Mujke. I eto tako osta pjesma nedopjevana. Svanu zora, da mi tad saopšti tužnu vijest da sam izgubio dragog i dobrog prijatelja. Mislio sam da sam hrabar, ali mi je suza tada razorila hrabrost u srcu i zato nisam mogao da stanem i pored 3. mezara tvojih Zumbula i Lala, sinova koji su otišli u najljepšem svijetu mladosti i koje nikad nisi prežalio. Ostala je tvoja heroj supruga Biljana sa teškom boli i nadom da će to podnijeti stoički. Dragi moj Mujke, ostaješ zauvijek u mom srcu kao veliki čovjek, drug i umjetnik. Tvoj Sejo, Sead Purić. Slušajmo pjesmu znakovita naziva Djevojke se pomamile, za koju je muziku, tekst i aranžman napisao Sead Purić, a pjeva Mel Muhamed Mujkanović. Sjetim voljenoga grada
ni zora i mutna oblaka. Mog sokaka punog djevojaka, djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se. Djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se. U srcu mi pjesma rodnog grada, ona dobra sjetna ko nekada, kad pjevaju i mladi i stari. Punim srcem bosanski bećari, djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se. Djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se. Djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se. Djevojke se čudom pomamile, sve su redom momke zavadile. Oženjeni žene ostaviše, neželjeni pamet pogubi se.